flikkar er Raggi stig er búin að jafna fyrir Íslendinga Raggi stig búin að jafna hér bara rétt eftir að við lendum undir King Raggi King Raggi það bara hannig staðan orðin 1-1 í Nýs gæði Jóndaði og Kolbeinn Kolbeinn með sko Sigtorsson með fyrsta marki sitt á EM en ekki það síðasta Ísland 2 England 1 heldur það myndu einhvern tímann heyra þetta Ísland 2 ég endurtek Ísland 2 England 1 flauta þetta þetta búið þetta búið þetta búið dómari skomína dómari kemur sendinginn á teginn og Ísland að fara á Stade France á sunnudaginn Frakkland, Ísland þið getið farið heim þið getið farið úr Evrópu þið getið farið bara hvert sem þið viljið England 1 Ísland 2 loka staðan hér í Nýs